Ganinak na o bako bokada toko indah na aya pagam paganaya pagona anak na so mga miskin na tungan ay kakailangan sa panabang ay lagi diyan natabangan siran ko babo kauyaga na pakioyagiran ko pamilya iran so lango na miya dato si ko mga lenggetano siya tano so mga tao apiniliran so sarigan ko mga ginawa iran doa niyan so maging gamay ka pakalipatan siran lagi diyan mo kasi arigan tano o kanan tano napagkataman nun sugop sa kapakapiyaw ing tano inaw pagawan bosok kada toya malaso dunia di tanobo kawidan so kada togoso tamok sa maorialongan bad panimoa na so amala mapia kaya maploto siko piora kaoyag-oyag so kapia iposo kung mga tao siko hing na isatad man igay ko maging hakiran ko piniliran na si ariga namin na to si koing kailangan o mga tao so ang una miya na to si ko mga langetano siyaptano so mga tao apiniliran so sarigan ko mga ginawa iran doa niyan so maging damay ka pakalipatan siran lagi diyan bukas si arigan tano o kanan tano napakataman nun sugop sa kapagkapiyaw ing tano inaw pagawang busok kada toya malaso dunia malaso dunia